Nadu ka kasan terik, bat adu ka ni ka terik, adu ka ni ka kelemat ka pemerintah. Ni ya le, ni kelem sange. Bat ni ai tawa ya ka hok. Hadu bangin dayo ya ka jubab ka pasal kedar. Na ka sorkar jela. Hadu mentaru. Ni dang tawa bet. Ba ka sorkar ka debet ban suspend. Ya kitu ki he pulet. Kibedan keti banle ya katu ka kambean hak hak lai terik banrung hapo sno mola jungi hapo ka sno mola kitan masar ban siap pet yau perdo prasnam jungi te hadu kadi kelemat ka bamta kani ka siti ka bamut pantai bot kasing temu nak kalian ke surkan nak kalian ke DC office ka bamut ban penting ko tempan bandai bot ya kani isu kujungi ngani ya tu ya pi hakane ka por ka bamta kinong yalam jong ka sur kinong mulai ki khilam pendam lani ki khilam tim lani ki khilam penjam daw ya kani ka jung khot nak kalian jong ka office jong ka DC ya kani ka por ka bamta baru pilai om ya tu ka shiki shokos mate sarab yang sisir ngile ko pa ba bidai makane ngile ko do karena ke songa pi ngile ko do ya kani ka por ka menta tengi soban apkan dia 10 minit di soban pedang buram yai MLA jong ka jaya konstituensi baret adel bot akan ka por ka pementaru sobat ngamar kinoilam kitongi ki kilam song that ngani tu pi hadu menne kasi nadu men step ngila lai bet kendo biang ya ki MLA kasi baro kilai pusangot ki MLA kasi kapinila bani kendo ban pasoi ya ketu kejing soi kamalas braf nakani kasur kino mulai ban penti kena ba kino mai khmat ba kidonem ya kata ka mensim bandon bat kasur jong pat ba bakin yele hadu bakut bangi kisur jong pat ba bandawa na usiam jong ki banweng kam ya kitu ki pulet tehali kapur ka pamentaru ngasoban gini ya do syahmat so mengenai ti yau sorman berpeniat ya kani ka jingelang tinginnya na biang ini ki kot sejerang ngini le abdo pat ba bide kani kasur kino mulai om dan nong elam gini kipat pak jong kapri hunyau trep yang lawan khot bana syokos notis tangkat to kaningot nomor kani ka jeki jong pat pak hille abdo pat pak ya kani teh kani kapot ka bumta yang sedang mengi daga batang ya kani basa but lang napi baro kipat pak ni kapor ka bumta kon lang ini ilang ruas nis kemat bro